Primeiru-Ministru hala'o viajen ba Reinu Unidu hodi partisipa enkontru estratéjiku ho Konsellu Superiór no ekipa jurídika kona-ba fronteira terrestre no marítima. Iha segunda ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun viajen ba Londres hodi partisipa enkontru estratéjiku ho Konselleiru Superiór no ekipa jurídika kona-ba kestaun fronteira terrestre no marítima. Tanba foin lalais ne'e mós, Timor-Leste sai uma-na'in ba negosiasaun formál dahuluk ho Indonézia kona-ba fronteira marítima, nune'e mós prosesu negosiasaun fronteira terrestre husi Timor-Leste no Indonézia mós kontinua la'o. Tuir ajenda viajen xefe governu ba Reinu Unidu ne'e durante semana ida, hahú husi loron 15 to'o loron 21 fulan Setembru ne'e. Durante Londres, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós hodi Prezidente Repúblika nia naran atribui kolár Orden Timor-Leste nian ba profesór na'in-rua, nu'udar Konselleiru Superiór no profesór Direitu Internasionál ne'ebé kontribui ba Timor-Leste nia luta ba negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Austrália ne'ebé konklui ona. No mós medalla Orden Timor-Leste ba Janet Langer, nu'udar rekoñesimentu ba sira-nia kontribuisaun valioza ba estabelesimentu fronteira marítima permanente ho Austrália iha tinan 2018. Iha vizita ne'e mós Primeiru-Ministru ho delegasaun sei hala'o enkontru ho komunidade timoroan sira ne'ebé hela iha Reinu Unidu. Ajenda ne'ebé mak iha Primeiru-Ministru sei to'o fali Timor-Leste iha loron 22 fulan Setembru ne'e. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.